Уггар а хьоме, уггар а мерза, уггар а синтеме дош — нана. Дуьне мел ду кехат хилча, хӀоьрданаш мел ду шекъа хилча, 1000 шо сов зама хилча, яздина ца валлал, ма дукха ма ду-кх оцу цхьана дашо чулоцуш дерг. Мел дукха аьлча а аьлла дац ненах аьлла долу дош, мел дукха хасторах хастор дац, нана хастор и далахь. Ненан безамах, цуьнан къинхетамах, цуьнан йозаллех дийцина вер вац цкъа а. Ненан куьг дарбане, ненан доӀа йоккха чӀагӀо, ненан къинхетам дуьне мел ду. Могуш-маьрша, хьайн доьзал вон ца гуш ехийла хьо, сан хьоме нана. Я АллахӀ, везан Дела, къинхетам бехьа сан дех-ненах а, жима волчу хенахь цара соьх ма-барре.